Bien, dagi, l'affiche. Ihi, a xuya, ma ur d-nsawel ara, dayen, ha? Ah, dayen, teẓriḍ la situation n uxxam, ça va pas. Mazal kan akken toujours. Eh, teẓriḍ amek. Ah, ssiɛqa. Amek ihi, amek ara nexdem tura akid, neggumma ad tt-nefru? Ah, ma ẓriɣ. Ruḥeɣ, ur ttruḥuɣ ara, amek? Ur ẓriɣ ara deg wayen i d-teffer ḥesna. Ah, bon, ad tt-id-nefru quand même. Akka. Bon, ad teswem ḥaǧa, cuf-as. Amek ihi? Garçon! Yerbeḥ, ma ulac aɣilif. Yerbeḥ, ttxil-k. Ma ɛawden-d, ma ɛawed Ṛebbi, ma serveur atan iɛeṭṭel. Ad t-id-waliɣ Ṛebbi ma tuɣal. Acu kem-iqerḥen? Ha? D acu-t wagi? D aportable. Teẓriḍ d aportable, acu d-yuran sdaxel? D amisaj. Daxel lmisaj-agi, d lektiba. Tusa-k-d normal lektiba-agi? Normal, d amisaj normal, yekteb.